Yog hais tias ib tug neeg twg koj hlub lawm, tsim nyog koj yuav li cas, tab sis mas tus neeg ntawd nws twb tsis hlub koj, thiab koj ua dab tsi los zoo li nws yeej tsis quav ntsej, tsis ntsia txog, tsim nyog koj yuav ua li cas na? Yog hais tias tus neeg ntawd nws twb tsis pom koj txoj kev hlub, twb tsis pom hais tias koj nyiam nws, txawm koj yuav qhia rau nws puas tsaug zog los nws tsuas xav hais tias nws yog lub thas maj das ntawm yus xwb, ntawm yus thiab nws xwb no na. Tsim nyog nej yuav ua li cas os? Kuv thov txim na, uas kuv ho yuav tau nug li no. Yog hais tias tus neeg ntawd koj nyiam nyiam nws, tab sis mas nws yeej hais tias nws nyiam koj, tab sis nws coj li ib yam uas koj thiab nws na tsis yog hluas nkauj hluas nraug, thaum npau npau li yog ib tug neeg sib paub, koj yuav coj li cas? Koj yuav tsim nyog ua li cas na? Thiab hauv lub xov tooj mas nws hais zoo diam, tab sis thaum pom toj nab toj tas nws twb tsis coj li ntawd. Tsim nyog koj yuav ua li cas? Kuv thov txim na, kuv thov nej ho pab qhia kuv thiab os. Kuv xav paub hais tias tus neeg uas nws hlub yus ho coj li cas, tsis hlub ho coj li cas. Kuv thov nej muab xa coj mus kom txog li ntawm 10 leej los yog hais tias 20 leej. Txawm hais tias leej twg tsis xa los thov kom nws tau ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab kom nws nyiam tus txiv neej twg tus txiv neej ntawd nyiam nws, los yog hais tias tus neeg koj nyiam nyiam, thov kom koj tau raws li koj lub siab xav, thov kom nws hlub koj nws nyiam koj ib yam nkaus na. Txawm hais tias kuv hais tau tsis tshua zoo pes tsawg los twb yog kuv tau ntsib li no kuv thiaj hais raws li qhov uas kuv tau ntsib xwb. Thov ua tsaug ntau.